Mejuah-juah man bandu senina-senina kami Mamre. Mari ukurta paksa enda banci kita ngelakoken PA. Mari sipuji Tuhanta, bas kita menaken PA enda. Alu ngendeken kitab ende-endenta 204, 1 ras 4. Kata-Ni Dibata, seh kal e perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka, je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, kataNdu si tuhu-tuhu, ras pasu-pasuNdu. Nguda ras metua perlu ngalokenca kata Dibata. Tah i ja pagi ia, ola lupa kita, em ban temanta. Sampala min, o Tuhan, gelah kueteh kai kubahan man kerina teman. Mari ras kita ertoto. I bas paksa enda kami anakNdu tergelar Mamre tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda, Tuhan. Sangana ngelakoken PA guna ngorati, dekehken kataNdu, gelah reh payona, reh bagesna iangka kami. Jenari banci pakeken dalanken kami bas geluh kami, sebab ka tanggung jawab si iampeken Kam man kami. Tambah warina, tambah kengasupen kami ndalankenca. Pengarapen kami, Kam masu-masu PA enda. Masu-masu kami pe, gelah pemena seh ku bas pendungina. Banci erdalan alu mehuli. Petangkas sura-suraNdu, kataNdu. Arah ogen rikut tema tujun si seh man kami arah PA Mamre paksa enda. Toto kami bandu Bapa bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, Kuan-kuanen 23 ayat 12 seh ayat 16. Kuan-kuanen tape Amsal 23 ayat 12 seh 16, bagenda nina kata Dibata tersurat. Perdiatekenlah ajar gurundu, jenari erlajarlah pekeri gegeh. Ola kam biar-biaren didik anakndu. Adi ipekpekndu ia, labo ia mate, tapi selamat. O anakku, meriah kal ukurku adi pentar kam. Ersurak pusuhku megiken kam belasken ranan si dem pemeteh. Si jadi temanta, didiklah anakndu. Alu tujun gelah kita Mamre meteh perluna pengajaren e maba keselamaten anak. Gelah kita Mamre ndidik anak alu tegas ras teratur. PA-nta sekalenda ihubungken ras Sumpah Pemuda, pendidiken ras disiplin anak. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Sepakat kap kita maka umumna kita orang tua, ersura-sura, mesikel, tedeh kel ateta. Adi anak si ipelimaken Tuhan di tengah-tengah jabunta, meteh mehuli. Erlaku mehuli meteh orat, berhasil tah pe sukses bas kegeluhenna. Subuk e bas pendidiken persekolahenna, bas pendahinna, pergaulenna, bage pe perjabunna. Janah secara umum sipahami, maka salah sada dalan untuk mencapai e, e me arah pendidiken, arah persekolahen, baik formal non formal. E maka nterem kal sidah orang tua si mengupayaken uga banci anakna ndatken pendidiken si maksimal, si mehuli. E maka isekolahken me anak-anak enda i sekolah favorit, masuk kelas unggulan, kelas internasional. La cukup terjeng i sekolah ia ndatken pendidiken pengajaren. Tapi nterem pe orang tua nambahisa alu les, bimbingen privat ras si debanna kerina. Janah sidah pe dah kam. Bas sekolah-sekolah favorit unggulen ningen e, mau ndeh kam lit ka anak e enggo galangen tasna isin buku asa jelmana. Ngatakenca maka, bage mbuena pelajaren si ibereken man anak. La terjeng i rumah sekolah, tapi pe melala tugas-tugas belajarna i rumah, PR ningen gelgel e. Gelahna terus itambahi pemeteh pengetahuan anak-anak e. Rikut lit i je disiplin, aturen si ketat, bahkan maun cenderung keras. Alu sada tujun, alu pendidiken pengajaren disiplin e, itempa, ibentuk me anak-anak e menjadi orang-orang yang unggul. Hanya maun sidah dah kam lit ka anak terjeng pintar, beluh bas otak, bas pengetahuan, tapi maun lemah rendah bas moral, etika. Lit anak jadi kutu buku, tapi tertutup kal man jelma si nterem. Bahkan banci jadi rumah pe males ia bergaul ras orang tuana, ras agi kakana. Enda pe tentuna jadi pergumulen. Gelah ula kari anak TK enggo jadi kuper, kurang pergaulan. Mamre si kelengi Tuhan, nehken, mereken pendidiken pengajaren man anak e me tanggung jawabta sebagai orang tua. Sebab kita me wakil Dibata secara langsung i tengah-tengah dunia enda. Guna pebelin-belin, ngepkep ngajari bimbing anak-anak si anugerahken Tuhan i tengah-tengah jabunta. E maka, labo cukup si percayaken pendidiken e man guruna, baik i rumah sekolahna, ntah guru les, guru bimbingen, ntah guru privatna. Bage merpalasken ogenta, maka ituriken keberhasilen pendidiken, pengajaren man anak e ipengaruhi piga-piga faktor. Si pemena faktor anak e jine. Nina i bas ayat 12, "Perdiatekenlah ajar gurundu, Jenari erlajarlah pekeri gegeh. Enda ngatakenca lit faktor kininggiten kemauan anakta guna mperdiateken kai si ajarken man bana. Baik kita sebagai orang tua, sekaligus guru, bage pe bas pendidiken i sekolah, bimbingan privat si isehken man bana. Mperdiateken berarti uga ia nggit metinggel megikenca, menyendengkan telinga, fokus untuk mendengarkan. Uga nina bas pusuh perukurenna, kai si kataken, kai si ajarken man bana e, payo tuhu erguna i bas dirina, erguna nandangi geluhna. Sabna dikune bas pusuh perukuren anakta e suankenna ya si lang-lang e. Si labo tuhu si kataken guru e, bapa nandengku e tena tekam. Labo terjeng masuk arenda, ndarat arenda. Masuk pe lang, belbel bagem kira-kira. Jenari uga ia nggit erlajar pekeri gegeh, berusaha sekuat tenaga. Maka banci dia semakin mengerti, semakin memahami. Idatkenna kai si ajarken man bana e. Tambah tolena, uga ka ia rusaha pekeri gegeh guna ngikutken, dalanken, ngelakoken kai si ajarken man bana. Jadi tidak sekedar mendengar untuk mengetahui, tetapi juga untuk melakukan. Alu e nina ndai, anakta jadi pentar melasken ranan si dem pemeteh. Jenari faktor uga ka kita sebagai orang tua, sebagai guru, nehken pendidiken man anak-anakta. Tentuna sebagai guru siajarken hal-hal si mehuli, hal-hal si positif, si payo man anak-anakta. Sekaligus kita pe mereken teladan usihen guna iidah ras ikutkenna. Janah tentuna bagi senaken pe bas ayat 13, "Ola kam biar-biaren didik anakndu. Adi pekpekndu ia, labo ia mate tapi selamat." Ertina, ndidik anak enda perlu disiplin. Lit aturen. Megati kataken, ada reward, ada punishment. Adi bas waktuna anakta e sipuji, sisanjung, sipujilah. Tapi adi bas waktuna ka sitegur, punishment, merawa kita, rawailah. Tapi adi kami ngidah sentabi dekam, enda pergumulen kap kami gundari tengah-tengah negaranta enda, bangsanta enda. Undang-undang perlindungan anak megati e kap kami mahanca berbeda kal cara pendidiken gelgel e ras genduari. Adi gelgel e kuinget SD, SMP, SMA tahun 90-an. Adi pekpek guru kita rumah sekolah, lo man katanken man bapa nande rumah. Sabap dikataken man bapa nande kita kang parapna mulihi. Kuinget bapa enda nderbih mis bagenda nina, "Labo don guru rumah maka parapna ko," nina. "Gutul nge, la nge tehmu," nina. E maka lo man katanken man orang tua, sabap kataken tapa kang teta mesui. Adi sekundari enggo ka larang guru mekpek murid. E maka cenderung, ya guru pe, ya bancangndu tena. Sabap dipekpekna, tah ligasna, tah getukna murid e bicara salah pe, mis ka kari viral. Enggo ka ermasalah. E maka, lit ka guru e, ya cari selamat. Gutul-gutul atena je, la disiplin atena je, banci jadi bage. Si perlu gajiku erdalan, lo kap anakku tena, e kap kami dilema kal nge. Jadi oratna anakta e sidisiplinken, la disiplinken, takam payah nge keri. Rumah pe kap kami bergumul nge kita undang-undang perlindungan anak. Adi aku kuinget, pernah nge parap bapa. Salah kin. Adi gundari tekam parak bapana pe anakna aduken kalak. Tekam dilema nge, maka enggo latih siakap. Jadi, sentabi kal de aku ngenen sada sisi, ya undang-undang perlindungan anak, ya bas sada sisi payo nge ndai perlu ilindungi hak anak. Tapi bas sisi deban, anak ka terlalu ibela. Anak terlalu imanjaken, terlalu iprotek. E maka bas salahna pe tempa-tempa, lanai ka banci kai pe ban, tekam. Sentabi kal adi sidah gundari, pelaku-pelaku begal, melala kal anak-anak remaja. Takilina kal ke darat ah, mate pe deba. E maka tangkap kencang ia di bawah umur. Di bawah umur ulihken man orang tua, adi bage ndigan kandu ia robah. Ndigan kandu ia tobat. Adi bage kang ban. Jadi suruh bin orang tuana nina. Gua nina orang tua binasa bage adi parap orang tuana kari rumah, penjara ka bapana ndena, tekam dilema kal kita, tah versiku nge ngenca, tah aku nge salah persepsi situasi enda. Jadi, ya, adi aku kal pribadi setuju nge sikataken bas ayat 13, 14 enda. Adi bas waktuna, kenapa tidak? Adi orang tua gelgel tekam pekpek pe lako, labo kap gelah mate, bitesna engkap pekpek. Tanna engkap getuk, dia me labo mate. Paling meratah, oke, mencaci sitik, tambah minakna malem kang, bage kira-kira. Jadi, adi ayat 13, 14 enda disiplin. Disiplin e lit aturen. Lit je hukumen, bage kira-kira. Tapi undang-undang negaranta, tekam, sidah, oke lah, tah aku ndai salah ngidah, salah memahami. Ya, tapi em dah kami pergumulan, bagem kira-kira. Jadi, bagem, ya, bagi nina tujunta enda, didik anak alu tegas ras teratur. Tegas teratur e tekam disiplin ka pe. Jadi, bagem gua kita kari terbeluh ncibalkenca maka banci payo kita didik anakta. Meteh mehuli ka anakta, la ka kita salah secara undang-undang hukum tengah-tengah negarata. Tuhan masu-masu kita ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Bapa, katandu si enggo nehken kami paksa enda. Kam masu-masusa tersuan bas geluh kami. Sampati kami guna ndalankenca, makekenca, gelah tanggung jawab si iampekenndu man kami ndidik anak, banci ilakoken kami alu payo ras mehuli. Ertoto kami bandu bas gelar Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Mari siendesken persembahenta man Tuhan alu rende kita Kitab Ende-endenta 315, siendeken ayat 1. Si mpartuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermengkak kal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhki perpulungenndu. Mari ras kita ertoto. Tole kami ngataken bujur man bandu Bapa, gejapken kami keleng atendu, pemasu-masundu bas geluh kami si paksa enda. Meriah ukur kami kerna si e maka endesken kami persembahen pengataken bujur kami. Tole pe kami ertoto bandu, bahan gelah RAPA si lakoken kami paksa enda. Tambah kengasupen kami sebagai Mamre. Nehken tanggung jawab si iampeken Kam nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu kami. E mendidik anak-anakndu e alu payo, sentudu ras peraten Tuhan. Guna si e pe gelah senina kami Mamre, si tengah-tengah kegeluhen perjabunna langa ngaloken pemerendu tuah anak. Maka banci tema enda pe terdalankenna bas geluhna. Kam masu-masu ia. Kam pelimiken tuah anak i tengah-tengah jabu kekelengen kami enda. Bapa, Ertoto kami bandu, gelahna Kam tetap mereken gegeh si mbaru, mereken kesehaten, masu-masu pendahin pencarin kami. Bage pe, Kam mahanca ersada arih, ersada ukur kami ras Moria tengah-tengah jabu, ndalanken tanggung jawab si iampeken kami. Senina kami Mamre si enggo menjadi orang tua tunggal, sampati dalanken tanggung jawab si iampekenndu bana. Bage pe pasu-pasundu senina kami Mamre, tah Moria tengah-tengah jabu Mamre kami, tah anak, tah orang tua, si paksa genduari daging kulana idenden pinakit. Jayam jujuri kegeluhenna, pasu-pasundu perawatan pengobatenna, gelah tambah tetap kesehaten daging kulana. Tuhan, ertoto kami bandu kerna pelaksanaan Mupel Mamre Klasis Medan Namo Rambe, si nuate lakoken Sabtu 30 Oktober enda. Jujuri pasu-pasundu, maka banci erdalan alu mehuli. Toto kami bandu kerna pengurus Mamre runggun enda, pengurus Mamre sektor 1 19. Pasu-pasu kami ia kerina, gelah senina-senina kami enda anak-anakndu. Meriah ukurna tetap ndahiken dahin si iapeken Kam man bana. Toto kami bandu pe kerna serayanndu sebagai seksi Mamre runggun enda. Pegegehi terus i bas ndahiken dahin pelayanen si enggo ipekenndu bana arah gerejandu. Tuhan, tangkas man bandu kerina kecibal geluh kami. Lit paksa enda perbeben permasalahen kegeluhen jadi man kami. Pegegehi kami ras mbabasa ras ngalakenca. Ajari kami kai harus ibahan kami. Rencana-rencana sura-sura kegeluhen kami pe, endesen kami bandu Kam si ngaturkenca. Anak-anak i tengah-tengah jabu Mamre si ngikuti tes CPNS bas tahun enda. Tuhan masu-masu ia i bas tes si enggo dalanina, rikut tek kal kami, Kam ngaturken si mehulina man anakndu, anak-anak kami enda. Bapa, temani dage kami bas gedang-gedang wari kegeluhen kami. Bapa, aku kiniteken ras pengarapen kami, gelah tetap kami setia ngikutken Kam. Pengarapen kami, i bas minggu si reh enda pe, berekenNdu denga man kami kesempaten guna ngelakoken PA bagenda rupana. Bahan pe senina-senina kami Mamre, si paksa enda langa banci ngelakoken PA bas minggu enda. Waktu berikutna, banci iaturkenna waktuna, peturah ketedehen atena, guna ersembah man bandu Bapa, arah PA Mamre. Tek kal kami, enda kerina jadi dingen ngena ate Tuhan, ras Kam si ngaturken kerinana. Melala si harus ipindo kami man bandu, tapi tangkasen man bandu Tuhan kai si ibutuhken kami, sabap Kam kap si mada kuasa si megajangna. Kam kuhi, Kam menyempurnaken pertoton kami. Iendesen kami ku Kam bas sada gelar, AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh, si enggo ngajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bage alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ola bas percuban, tapi olangilah kami dari si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.